Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Шартлама сивӗсем вӑхӑтӗнче шкулсенче занятисем пулмаҫҫӗ. Уроксем пуласси е пулманни пирки пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан учреждени муниципалитет ертӳҫисемпе канашланӑ хыҫҫӑн йышӑну тӑвать. Ҫак йӗркене шкул уставӗсенче палӑртнӑ. Пӗрремӗш класран пуҫласа пиллӗкмӗш классенче вӗренекенсен тулта 25 градус сивӗ пулсан шкула каймалла мар. Сывлӑш температури 30 градус таран сивӗ пулсан пӗрремӗш классенчен пуҫласа тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем килӗсенче юлмалла. 35 градус сивӗ пулсан 11-мӗш класра вӗренекенсен те шкула каймалла мар. Инвестици климачӗ Раҫҫей экономикин никӗсӗ. Ҫавӑнпа та унта ытларах ҫынна явӑҫтармалла. Ҫӗнӗ бизнес-проектсем вара пирӗн халӑхӑн ытлӑ-ҫитлӗ малашлӑхӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ирттернӗ пысӑк канашлура калаҫу пычӗ. Хусанта иртнӗ канашлӑва федераци правительствин елчисем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, регионсен ертӳҫисем килнӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Инвестици хывмашкӑн тивӗҫлӗ условисем йӗркелемелле. Бизнеса аталантарма Атӑлҫи регионӗсен хӑйсен илӗртӳлӗхне ӳстермелле. Предпринимательсене пулӑшса пырасси вара вырӑнти влаҫ умӗнхи пирвайхи тӗллев пулмалла, тесе палӑртрӗҫ канашлура. Ӗҫ пырать. Нумай функциллӗ центрсем, бизнес-инкубаторсем уҫӑлаҫҫӗ, инвестици канашӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ уҫма тӑкаксене саплаштараҫҫӗ. Усси те пур. Округри регионсен валовый продукчӗ 7 триллион ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. Прогноз тӑрӑх, 2015-мӗш ҫул тӗлне ку кӑтарту 10 триллиона ҫитмелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма Атӑл тӑрӑхӗнче яланах ҫул такӑр. Кӑҫал кӑна ун валли 6 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Анчах татса паман ыйтусем те пур. Кадрсем ҫитмеҫҫӗ, налукпа ҫыхӑннӑ саккунсенче шӑйрӑксем пур, производство лаптӑкӗсем ҫителӗксӗр. Вӗсене вӑраха ямасӑр татса памаллах. Регионсенче инвестици фончӗсем туса хумалла. Коммуникацисемлӗ лаптӑксем йӗркелессишӗн шӑпах вӗсем яваплӑ пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре паян 300 ытла проект ӗҫре. Вӗсем 40 миллиард тенкӗ ытла тупӑш панӑ. Тӗп капитала инвестици хывас туртӑм ӳсесси кашни регионтах палӑрать. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представитель Михаил Бабич Тутарстанпа Мордва, Самарпа Чӗмпӗр тӑрӑхӗсемпе пӗрлех Чӑваш Енре те инвестици илӗртӳлӗхӗ тивӗҫлӗ шайра пулнине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫе регионсен ертӳҫисем хӑйсем ертсе пынипе вӗсен опычӗ татах та паха, терӗ вӑл. Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен инвестици хӑвачӗ ҫителӗклӗ, уйрӑмах туризм сферинче. Пирӗн тӑрӑхри вырӑнсем хӑйсен илемӗпе ҫут тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗсенчен те ирттереҫҫӗ. Ӗҫлемелле кӑна. Тата тивӗҫлӗ законсене ҫӗнетмелле. Канашлури йышӑнусем тӑрӑх пӗтӗмлетӳсем тунӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен паха опычӗ ҫӗршывӗпех сарма юрӑхлӑ, терӗҫ унта хутшӑнакансем. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика. Ҫурҫӗр Кавказран командировкӑран чӑваш полицийӗн пӗрлештернӗ отрячӗ килсе ҫитрӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Тахҫанах кӗтнӗ тӗлпулу. Ҫур ҫул тӑван ҫӗртен, ҫемьерен, тӑвансенчен, тус-юлташран аякра пулнӑскерсене тунсӑх пуснӑччӗ. Халь ав еплерех чӗрӗлсе кайрӗҫ. Мӗн тӑвас тетӗн, пурнӑҫ-ҫке-ха ку, пурнӑҫ. Здравствуйте, товарищи! Шалти ӗҫсен органӗсен 68 сотрудникӗ Чечняри Шелковской районӗнчи Червленная станицинче хӗсметре тӑнӑ, право йӗркине упранӑ. Республикӑн шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев полковник служба тивӗҫӗсене чыслӑн пурнӑҫланӑ полицейскисене ӑшпиллӗн тав турӗ. Чӑваш Ентен килнӗ полици ӗҫченӗсем Терек юханшывӗ ҫумӗнчи участокра йӗрке туса пынӑ. Ҫур ҫул хушшинче вӗсем 69 автомобиле тытса чарнӑ, вӗсенчен вуннӑшӗ федераци шыравӗнче пулнӑ. Унсӑр пуҫне Кавказ эгипӗнте 12 ятарлӑ операцие хутшӑнса пӳренисем террористсене тӗп тума та тӳрремӗнех хутшӑннӑ. Игорь Поручиков, Альберт Ильин, Республика. Шупашкарти Богданка микрорайонта куҫ умӗнчех ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫак проекта СУОР компани Раҫҫей Перекет банкӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртет. Строительсем канмалли кунсӑр виҫӗ сменӑпа вӑй хураҫҫӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӑн председателӗ Сергей Мальцев ҫӗнӗ район вырӑнӗнче пулса йӑлтах хӑй хак пачӗ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ ҫуртсем, ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсем, парксемпе садсем. Тепӗр темиҫе ҫултанах Богданка микрорайон тӗпрен улшӑнмалла. Сад районӗ 13 микрорайонран тӑрӗ. СОР компани ҫак проекта Раҫҫей Перекет банкӗпе пӗрле пуҫланӑ. Сӑмах май, хула варринче ҫӗнӗ район ҫӗклес шухӑш та Владимир Ермолаевпа Раҫҫей Перекет банкӗн правлени президенчӗ Герман Греф тӗл пулсан ҫуралнӑ. Шӑпах вӑл пилӗк ҫул каялла ҫӗршывра инфратытӑма аталантарма Инвестици фончӗ йӗркелени пирки пӗлтернӗ. Кӗске. хушӑра компани ӗҫченӗсем бизнес-проект ҫырса хатӗрленӗ. 2009-мӗш ҫулта инвестици килӗшӗвне ҫирӗплетнӗ. Ҫапла майпа 1 миллиард та 100 миллион тенкӗ илнӗ. Ҫак укҫана ӗҫе хывма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Пулӑшӑва пула паян сад районӗнче хваттер хакне пӗр шайра тытса тӑма май пур. Пӗр тӑваткал метршӑн 33 пин тенкӗ. Хак ҫур ҫул каялла та ҫакӑн пек пулнӑ, паян та улшӑнман. Сад районӗнче 2 миллион ҫур тӑваткал метр ҫурт-йӗр пулмалла. Ҫынсен пурнӑҫне май пур таран меллӗрех, хӑтлӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Аталану проектӗнче шкулсемпе ача сачӗсем те, суту-илӳ вырӑнӗсем те пур. Сад районӗ 120 пин ҫыншӑн тӑван кӗтес пулӗ. 60 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хатӗр те ӗнтӗ. Тепӗр ҫул 2 хут ытларах хӑпартасшӑн. Ҫуртсене темиҫе уйӑхра тума вӑй ҫитереҫҫӗ. Ҫакӑ строительство пуҫланичченех пысӑк ӗҫ тунипе ҫыхӑннӑ. Ҫуртсем патне мӗнпур коммуникаци ҫитнӗ. Стройматериалсем кӑларассине те йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫ-пуҫ самантлӑха та чарӑнмасть. Техника тата строительсем уйӑхне 30 кун, талӑкне 24 сехет ӗҫлеҫҫӗ. ЦОР пӗрлешӳ генеральнӑй директорӗ Владимир Ермолаев пӗлтернӗ тӑрӑх, паян кунта 1600 ҫын вӑй хурать. Чӑваш строителӗсене яланах хакланӑ, халӗ вӗсем хӑйсен пултарулӑхне тӑван ҫӗр ҫинче кӑтартма пултараҫҫӗ, тет пӗрлешӳ ертӳҫи. Сергей Мальцев ку проект чӑнах та хӑйне евӗр тет. Уйӑх ҫурӑра ҫурт ҫӗкленине хам куҫпа курас килчӗ. Строительство вырӑнне килнине ҫакӑнпа сӑлтавларӗ вӑл. Перекет банкӗн клиенчӗсене, хулара пурӑнакансене кунта килсе курма, хваттерсем туянма тата Перекет банкӗн ипотекипе усӑ курма сӗнчӗ вӑл. Сӑмах май, Сад районӗнче хваттер туянакансене банк ҫӑмӑллӑх парать. Кредит 12 процента кайса ларӗ. Ҫурта туса пӗтерсен вара 11% пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Ҫӗнӗ ҫулхи уявсене республикӑри 181 пин ача хутшӑнать. Паянтан кашни шкулта, ача садӗнче, театрсемпе клубсенче уяв мероприятисем иртмелле. Унсӑр пуҫне урамсенче йӗлтӗр йӗрӗсем, катоксем хута каймалла. Кун пирки паян вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура пӗлтерчӗ. Шкулсемпе ача садӗнче мероприятисене интереслӗ те хӑйне евӗр ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти пӗр шкулта акӑ флешмоб йӗркелесшӗн. Ачасем Хӗл Мучипе пӗрле зарядка тӑвӗҫ. Театрсенче Ҫӗнӗ ҫул тӗлне 6 премьера хатӗрленӗ. Оперӑпа балет театрӗнче декабрӗн 26-28-мӗшӗсенче республика Пуҫлӑхӗн елки иртӗ. Ачасем спектакль курӗҫ, чӑрӑш тавра карталанса утӗҫ, кашнинех парнепе савӑнтарӗҫ. 50 ача Пӗтӗм Раҫҫей елкине кайӗ. Ҫак чыса тӑлӑхсем, сахал тупӑшлӑ ҫемьере ӳсекенсем тата тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем тивӗҫӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара каникул вӑхӑтӗнче те парта хушшине ларӗ. Аслӑ классем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне, теприсем олимпиадӑсене хатӗрленӗҫ. Михаил Васильевич ачасене ытларах урама кӑларма сӗнчӗ. Ҫавна май йӗлтӗр йӗрӗсем пуррипе тата катоксем тунипе кӑсӑкланчӗ. Шупашкарта 16 каток хута кайнӑ. Унсӑр пуҫне картишсемпе шкул таврашӗсенче пур. Пурӗ пӗр харӑс 3000 ҫын ярӑнаять. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара йӗлтӗрпе каҫхине те ярӑнма пулать. Кунта хунарсем лартнӑ. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ асӑрхануллӑ пулма, ятарлӑ службӑсене вара сыхӑ тӑма хушрӗ. Кӗрхи призыв вӗҫленчӗ. Республикӑран 1265 ача салтак атти тӑхӑннӑ. Плана 100 проценчӗпех пурнӑҫланӑ. Кун пирки Александр Макрушин пӗлтерчӗ. Ӑна республикӑри ҫар комиссариачӗн ҫурчӗ япӑх лару-тӑрура пулни канӑҫсӑрлантарать. Иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче хута янӑскерте пӗрре те юсав пулман. Макрушин темиҫе хутчен те Раҫҫей Оборона министерствине кун пирки пӗлтернӗ, анчах пулӑшу кӗтсе илеймен. Михаил Игнатьев ҫар комиссариатне республика юбилейне уявланӑ май юсамалли объектсен шутне кӗртме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Кашни муниципалитетрах уяв мероприятийӗсем пуҫланчӗҫ ӗнтӗ. Канмалли кунсенче Шупашкарти залив хӗрринче Хӗл Мучи резиденци ӗҫлеме пуҫларӗ. Кунта пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе мастер-класс иртрӗ тата тӗрлӗ юмах геройӗсемпе паллашма май пулчӗ. Ҫанталӑк сивӗ пулнине пӑхмасӑрах Алексеевсен ҫемйи асамлӑ юмах тӗнчине ҫитсе курас тенӗ. Ытти ҫулсенче ывӑлӗ Богдан пӗчӗк пулнӑран ҫакнашкал уява тухсах ҫӳремен. Каток ҫине те тухса пӑхрӑмӑр, питӗ лайӑх. Холодно только. Юр питӗ сивӗ. Сивӗ. Паянхи уяв питӗ килӗшрӗ, ҫавӑн пек уявӗсем тата нумайрах пулччӑр пирӗн хулара. Ачасемпе тухса ҫӳреме питӗ лайӑх. Хӗрлӗ тӳремре Хӗл Мучин резиденцийӗ уҫӑлчӗ. Кунта ачасем Хӗл Мучипе Юрпикепе тӗл пулчӗҫ, сӑвӑсем каласа пачӗҫ. Хӗл хутаҫӗнче премӗк пур Петюк валли, шоколад Сашук валли, панулми Ленук валли. Хӗл Мучин ҫуртне ачасем кашни кунах килсе курма, керменте мӗн упранине пӗлме пултараҫҫӗ. Пирӗн ҫак асамлӑ пӳртре асамлӑ арча пур. Ҫак арча ҫине ларсассӑн пӗтӗм ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ӗмӗтлентӗр тесе вара лармалла та алӑсене хӗресле тытмалла, урасене те. Урасене, алсене хӗресле тытатпӑр та, куҫа хупатпӑр та. Вара хамӑр ӗмӗтсене пурнӑҫланччӑр тесе калатпӑр. Калатпӑр. Кунта алӑпа ӑсталанӑ илемлӗ чӑрӑшсем, теттесем курма пулать. Ӗмӗте ҫырура пӗлтерсен вӑл пурнӑҫланасси те куҫкӗрет. Хӗл Мучин резиденцийӗ январӗн саккӑрмӗшӗччен ӗҫлет. Ҫавӑн пекех уява килнисем юмах тӗнчинчи геройсемпе тӗл пулчӗҫ, вӗсемпе сӑн ӳкерттерчӗҫ, тӗрлӗ вӑйӑ вылярӗҫ, ҫулӑмпа вылякансен ӑсталӑхне курчӗҫ, чӑрӑш тавра юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Уявра хула администрацийӗ тата пирӗн телерадиокомпани ирттернӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. 14 ҫулхи Евгения Погорелова конкурса хӑй аллипе ҫыхнӑ чӑрӑш тата мандаринсем тӑратнӑ. Акци пирки ӑна амӑшӗ каласа панӑ. Конкурсра вӑл хӑйне евӗр чӑрӑш номинацире ҫӗнтерчӗ. Мӗн пӗчӗкрен хӗрача ҫеккӗлпе ҫыхать, халӗ тата ятарлӑ кружока ҫӳрет. Асамлӑ юмаха килнисем валли салют пулчӗ. Уяв пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Залив хӗрринче мероприятисем раштавчченех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Вырӑс драма театрӗнче те Ҫӗнӗ ҫул уявӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева хутшӑнчӗ. Елкӑна республикӑра пурӑнакан 250 ачана чӗннӗ. Тӑлӑх тата сахал тупӑшлӑ ҫемьере пурӑнакан ачасене Лариса Игнатьева тата хӗрарӑмсен канашӗн членӗсем саламларӗҫ. Малашне те вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума ырлӑх-сывлӑх, телей сунчӗҫ. Хӑвӑр тӑрӑшсан, аслисем сире пулӑшсах пырсан эсир мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланатех. Эпӗ сире шанатӑп, терӗ Лариса Юрьевна. Кун хыҫҫӑн пурте пӗрле капӑр елка тавра алла-аллӑн тытӑнса ҫаврӑнчӗҫ. Уява йӗркелекенсем ачасем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Пӗчӗк куракансене вырӑс драма театрӗн артисчӗсем савӑнтарчӗҫ. «Хӗрлӗ калпак» спектакльпе паллаштарчӗҫ. Шӑпӑрлансене саламлама Хӗл Мучипе Юрпике те ҫитрӗҫ. Вӗсем ачасемпе тӗрлӗ вӑйӑ-конкурс ирттерчӗҫ. Кашниех парнене тивӗҫрӗ. Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче Раҫҫейре истори ҫулталӑкӗ вӗҫленнӗ ятпа ятарлӑ курав уҫӑлнӑ. Унта пирӗн республикӑри театрсем усӑ курнӑ ӗлӗкхи декорацисемпе тумсем вырӑн тупнӑ. Курава йӗркелекенсем ҫак япаласем урлӑ ҫӗршыв историйӗнчи паллӑ самантсене уҫса парас тӗллев лартнӑ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ, оперӑпа балет театрӗ тата ыттисем те хӑйсен чи хаклӑ япалисене пӗр ҫӗре пуҫтарса халӑха тӗлӗнтерес тенӗ пулас. Наци музейӗн курав залӗ спектакльсенче усӑ курнӑ япаласемпе тулнӑ. Пурте вӗсем ку е вӑл паллӑ истори пулӑмӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Акӑ чӑвашла пӗрремӗш спектакль пуласси ҫинчен калакан пӗлтерӳ те пур кунта. Темиҫе ӗмӗр каярахри сценарисем, тумсем, грим хатӗрӗсем тата ытти те. Театрсенче сценӑсене илемлетекен ӳнерҫӗсем Раҫҫей историне куракансене тӗплӗнрех уҫса пама тӑрӑшнӑ. Чӑваш писателӗсемпе драматургӗсен хут ҫинчи тӗллевӗсене ӳнере куҫарса вӗсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Чи малтанах темипе ку выставка интереслӗ. Мӗншӗн тесен кунта истори, Раҫҫей историйӗ чӑваш театрӗнче мӗнле вырӑн йышӑннине кӑтартса пама пултаратпӑр. Чи малтанах ӗнтӗ, паллах, вӑл пирӗн чӑваш классикӗсем Петр Осипов Айдар, унтан хальхи драматург сӑвӑҫ Марина Карягина «Кӗмӗл тумлӑ ҫар», унсӑр пуҫне вырӑс классики Лесков, Николай Лесков «Левша» пьесисем тӑрӑх лартнӑ спектакльти костюмсене, реквизитсене, дипломсене, тӗрлӗ-тӗрлӗ театр япалисене эпир хамӑр выставкӑна кӑларатӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш театрӗсенчен чи сумлӑраххи, паллах, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗ. Унӑн тӗп режиссерне Валерий Яковлева курава чи интереслӗ те хаклӑ япаласене суйласа илме йывӑр пулнӑ, мӗншӗн тесен спектакльсенче усӑ курнӑ кашни япала хӑйне евӗрлӗ пӗлтерӗшне упрать. Наци музейӗнче Чӑваш академи драма театрӗн виҫӗ спектакльне тӗпе хурса ятарлӑ трилоги хатӗрленӗ. Кунта историри паллӑ самантсене сӑнлакан спектакльсенче усӑ курнӑ япаласем. Ираида Петрован пьеси. пьеси тӑрӑх лартнӑ «Телейлӗ илем» спектакльте усӑ курнӑ тумсем урлӑ артистсем Пӑлхар патшалӑх халӑхӗн пурнӑҫне кӑтартаҫҫӗ. Валерий Яковлев ҫак спектакльте Багдат халиф рольне хӑех вылянӑ. Тепӗр историллӗ спектакль «Хӳхӗм хӗрӗн хӳхлевӗ». Кунта тутар-монголсене хирӗҫ пынӑ вӑрҫӑра усӑ курнӑ хатӗрсем ҫав тапхӑра ҫутатаҫҫӗ. Ҫӑлтӑр сӳннӗ каҫ постановкӑра та Раҫҫей историйӗнче чӑваш халӑхӗ еплерех йӗр хӑварнине кӑтартнӑ. Паллах, чӑваш халӑх культуришӗн хаклӑ ҫакӑн йышши япаласене театрсен тӗттӗм пӳлӗмӗсенче пытарса тӑмалла мар. Куракансен халиччен артистсен пултарулӑхне залра ларса ҫеҫ хаклама май пулнӑ. Курав вара кулиса хыҫӗнче пурнӑҫа уҫса парать. Ӑна йӗркелеме Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн тӗп художникӗ Юрий Матросов шут тытнӑ та пурнӑҫланӑ. Ку выставкӑра чӑнах та историллӗ вещсене кӑтартнӑ япаласене. Россия государстви хӑйӗн ӗмӗрӗнче мӗнле историсем пулса иртнӗ Чӑваш Республикинче, ҫавна ҫавсене кӑтартма тӑрӑшнӑ. Курмалли питӗ нумай, анчах та мӗнле ачасем валли, шкул ачисем валли питӗ усӑллӑ пулмалла ҫак выставка. Килме тӑрӑшӑр. Чӑваш театрӗсен ертӳҫисемпе режиссерӗсен шухӑшӗпе кашни театрӑн хӑйӗн ятарлӑ музей пулмалла. Ҫак курава вара ку тӗллеве пурнӑҫлама тунӑ пӗрремӗш утӑм тесе йышӑнма пулать-тӗр. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Светлана Алякимова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.